Aji yate Phom Students Union Kohima para candlelight vigil in solidarity with late Hanvi Phom yate organize korise. Aro Eastern tribes khali nohoi kene alag Naga tribe khan bi sob ahi kene participate korise. Bishi bhal para etu candlelight vigil to khotom korise. Etia ami khan logote NLSF, Nagaland Law Student Federation khan laga office bearers, executives khan uthi kene ase. Tahan lot bi olop hoda hodi kuribo. Kile koile etu case la to hoise koile to bishi ulta pulti hoi kene ase. Etu karne legal implications khan etu case te ki ki dikhi kene ase, aro tahan bi etu la opor te legal side pra ki kobole mon ja ase, etu hudi lobo. Etu etia ami khan lot uthi kene thaka to NLSF, Nagaland Law Student Federation la General Secretary ase. Apni la naam koi dibi. Ami la naam tu N Lemchimong ase, aro General Secretary etia serve kuri ase. To etu la, etia Assam Police pra custody te etu late Hanvi Phom, tai ke etu murder kuri dise koine manu koi ase. So etu la opor te apni khan legal side pra ki ki comment thakibo na nai? Legal phale pra ekbar saise koile tu ketia murder thakibo, definitely tate legal thakibo, legal procedure tu thakibo. Number one, etu ki ase koile tu Criminal Procedure Code 1973, section 176, subsection 1A te ketia sabo, ketia police custody te accused, alleged accused khan ke marabo, etu tu hoile tu takhan logote, police khan logote power na thakibo, hoile bi judicial power, judicial investigation tate ahi jabo. Firstly, number one. And then secondly, etia moi khan legal phale ketia sabo, bishi implications khan thaki ase, kile mane etu tu completely it's a unconstitutional hoise. Not only that, hoile bi etia human rights violation ahi kena ase. Etu para it involves everything, which means different sections of law tate involve kurina thaki ase yate. Aro etu Assam Police khan tahan Nagaland la jurisdiction bitor te ase na, etu Mokokchung district la under te ase koise, etu bosti tu hoise koile to tate para ahi kene tai ke lui ja la ase koise. So etu la te bi eku comment ase na? Etia ketia offense te ahibo, tai la jurisdiction thake. Tai kote para offense kurise, tate la jurisdiction te hi dhoribo lage tai to. Aro etu par kurina jaise koile to aro jurisdiction alag hoile to aro another offense thakibo. Etu tu ki offense thakibo koile to the police involved arresting the accused, takhan bi illegal te hai jabo. Yes, that's it. Aro ena hoi kene etu Assam Police khan para ketia Hanvi Phom aro maiki ekta ke bi dhurise koise. Etu maiki ke to hoise koile dhuri ne lui ja to women police thake nai koise. So etu la opor te bi apni kiba ekta kobo mon jaile koi dibi. Aro etu khali nohoi kene tahan lui ja to hoise koile to etu maiki ke to 80,000 mangise koise first te, hoile bi negotiate kurine 50,000 terai kene tai ke bail out kurise koise. Hoile bi Hanvi Phom laga relatives khan ke to hoise koile to tahan ke to 6 lakhs mangise koise. To etu sob la opor te apni bi kiba comment dibo mon jai na nai? Acha, firstly, maiki involve kurina thakise koile to arrest to always women police thakibo lage, officer, which is under CrPC section 46(1) aro section 46(1) and then clause subsection 4. Tate ketia sabo, maiki khan to hoile to women police khan para hi arrest kuribo lage, aro etu hoile to before sunset and then after sunrise. Etu bichi te tahan arrest kuribo lage. After sunset and before sunrise kurise koile to it becomes illegal again. And section 1 te koi ase, tai jun tu hoile to necessarily may or may not be involving force, but then subsection 1 te ki koi ase koile to police khan tu tahan ke dhuribole, bodily dhuribole lagi ase. That is why without a women police, it becomes another issue. It becomes another offense. Etu la matter te. Aro bribery hoise koile tu specifically etia moikhan kobo naparibo. Hoile bi etu tu hoina thaki ase. Iti in every administration and every, even judicial khan te bi kunba tu thaki ase. Hoile bi it is not that it's coming publicly. That is why getting bribe is another different thing. Because takhan legally jaise koile tu bailable thakibo lage, which is legal, bailable koi. Etu para through bailable hoise koile tu takhan tu legal phale para takhan bail out kuri dibo and then case tu tate solve kuribo pari ase. Aro ami khan logote Nagaland Law Student Federation khan la ex president bi uthi kena ase. Tai tu etia hoise koile tu chief advisor of the Nagaland Law Student Federation ase. Tai bi yate ami khan logote uthi kena ase. So apni bi etia ami khan yate etia la present executive khan logot kotha koa la opor te apni huni loise, ki ki kotha koise, to etu la opor te apni bi kiba supplement kuribo mon jai ase na nai? Thank you, NLTV. At the outset, if we don't maintain justice, justice will never maintain us. Because justice is not only for survival, but it's for just peace society. Because if I say that in order to maintain justice, we need to maintain that very act. Otherwise, the goodness dies in itself. The crux of Article 21 is inclusiveness as a right which infringes or violates the right of others is, you know, ipso facto void ab initio. The mission of the police is to secure, is to protect, and to do justice to its citizens. However, in the instant case, it is totally contradictory because Section 55, Clause A of the Criminal Procedure Code 1973 states about health and safety of the prison concerned. The word prison concerned has been inserted by the Honorable Supreme Court in recently. The accused, they were, instead of using the word accused, they have already replaced the word prison concerned. So, what I mean here is, the duty of the police is to protect the topmost safety of its citizens, but it's contradictory as per the section of the very act states that it shall be the duty of the police, it shall be the duty of the persons having the custody of the prison concerned is safety. Reasonable care and safety has to be provided to the prison concerned. Whereas it's contradictory, the allegation of the Assam police that the concerned police, I mean, that our late Henvei Phom died as a result of cardiac arrest, which is a total in contradiction to the Section 55A of the Criminal Procedure Code 1973. What here, as a Nagaland Law Student Federation, we would like to say and convey a message that Nagas are peace-loving people. We choose peace over conflicts. Therefore, it should not be taken as a mislead. Further to that, Article 28 is directly attack and infringe in the instant case. Because the Honorable Supreme Court, inter alia, in the famous case in TK and versus State of West Bengal and Sunil Patra versus Delhi administration and Nili Bihari versus State of Orissa clearly states that death at the hands of the police is a direct infringement of the right to life secured by Article 21 of the Constitution of India. Therefore, in order to mitigate this situation, we demand that the concerned authorities of Assam to adequately compensate the victims of the family members, and extraordinary judicial proceedings has to be expeditiously invest until the justice is delivered to the victims of the family member. And that is the standpoint of the Nagaland Law Students Federation. Thank you. According to the narration of the story, itu late Henvei Phom ke toh hoise koile toh Sibsagar police station te loi jaise. Hoile bi tai hospital te puncha time te mori kene punchise na zinda punchise itu najane. Hoile bi hospital bahar te phelai ne thakia laga opor te, itu laga opor te bi apni ki comment kuribo mon jai ase? Acha, ini Nagamese te koi dibo moi. Allegation tu ki ki hoile bi, ha, tai hospital te moribi, nohole toh tai prison te moribi, ki ki koile bi, ha, ki ki koile bi, tai mura, at the cause of his death. Tate tai khan laga witness, tai khan laga allegation sob tate destruction kuri dise tai khan pra. Okay. The witness, the allegation that they have made has been already destructed by the commission or omission of the concerned police under the state of Assam. That's what we can say. Therefore, this is totally in contravention to Article 21 and it's a police atrocities. Yeah. Thank you very much, Nagaland Law Student Federation. Itya ami khan etu 16th August te etu hadsa howa laga opor te aji yate Kohima town te old MLA hostel laga bahar te etu candlelight vigil thaki jaise aro manu bishi ahi kene participate kurise, solidarity te late Henry Pom laga opor te. Etu case pra ami khan Naga manu khan question kuri dela bishi ase. Ami khan Naga manu khan Nagaland pra Assam ja time te police khan pra suspicion te rokhai dia la kahani toh ami khan Nagaland pra Assam bera manu khan kun ke hudile bi sob manu ek bar toh etu face kuri kene thakibo. Aro ami khan Naga manu khan nijor gari Nagaland registration lui kene Assam te jai ase koile toh 500 toh Assam police karne tayar kurina ami khan jabole ulai jai. Ami khan Naga manu khan Assam police la hat pra ena alag alag hadsa bishi ase. Tahan la chal te ami khan phasia khan, ami khan Naga manu phasia khan. Aji etu late Henry Pom la case toh hoise koile toh ekta he ase. Ena bishi alag alag cases te ami khan bonduk toh duri kene thakise koina ami khan janibo parise. Hoile bi recent cases khan te ami khan janibo pari ase ki, Assam police khan train te nakli poisa Naga manu khan ke di kene, tahan duri kene jail khan te rakhi de, aro jail ekta para ekta transfer kuri kene, victim khan la family ke poisa bishi mangya laga cases khan bi bishi ase. Aro enia la cases khan bishi ase, enia la cases khan thakia karne ami khan etia toh question bi kuribo pari ase. Questions toh bishi ase, hoile bi ekta question ekta etu la cases khan na thakia karne ekta question ekta moi arise kura toh hoise koile toh, etu bonduk toh hoise koile toh Henry Pom laga bi thakise na thake nai? Etu bi ekta question ase. Kile koile toh Assam police khan para toh koise Henry Pom toh NSCN la thakise koi kene, hoile bi yate public, yate Pom union khan para claim kura toh hoise koile toh, Pom manu khan para claim kura, tai ke jania manu, bosti manu khan para claim kura toh hoise koile toh, tai toh NSCN la eku faction te involve thake nai koi kene ami khan janibo parise. So ami khan questions khan bishi ase, etu hadsa ekta la hua para ami khan Nagaland government bi etu khan issues khan chutu mutu eman bishi dangor bi bishi ase, chutu mutu dangor khan sob milai kene etu khan sob toh ekbar bhal para sai dile toh kiman bi bhal koi kene etu la kotha bi ekta ami koi di ase. Etu report lobole karne video journalist Imliwa Sanglir lore ami Moatumjin Pongener, ami khan sai ase NLTV aro huni ase sob manu laga awaz. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.